Reka subire rero ndabaramutse kandi ndabaha ikaze mwese inshuti banywanyi bacu mukunda kandi mugakurikira amakuru n'ibiganiro tubandanya kubashikiriza kuri no munesha kuri yanyu mukunda cyane Imwe Rudende ya Isange TV imunesha kure ibashikiriza amakuru n'ibiganiro biba bigezweho kandi biba byakura amatohoza mu bisata bitandukanye haba muri politiki mu nkino mu ndero mu iperereza n'agatekazi na muntu makungu yakure ndetse n'andi makuru yose abari karavugwa ijya nino ndabahaye mwiriwe abane ndabahaye mwaramutse bivanye naho muherereye iri niteka n'umunezero ntangire byo gusubira kubana namwe banywanyi bacu mukunda kandi mugakurikira amakuru n'ibiganiro tubandanya kubashikiriza amakuru n'ibiganiro biba bigezeho kandi biba byakorewe amatohoza. Deka nkengurukire mwese mudukurikira muri mu micungararo igize igihugu cyacu y'u Burundi. Reka nkengurukire kandi mwese mudukurikira muri mu bihugu bibanyi n'abari mu makongo kuri mwese ndabahaye kaze mu makuru yacu yisaha. Amakuru araza gushimikira ku ngingo nkuru zikurikira. Nyuma yuko kwigerekerezo rya gatanu ruheshi habaye amatora y'abashinga amateka ndetse n'ay'abajenama b'amakomine ndetse ibyavuye mu matora bikagaragaza ko umugambi uri ku butegetsi wa CNDD FDD watsinze amatora ibice ku ijana ndetse ukaba ari nawe wamaze gufata intebe zose zo mu nama nshinga amateka. Kuri ubu ngubu byabandanyije byiyamirizwa na bamwe mu batavuga rumwe n'umugambi uri ku butegetsi wa CNDD FDD abahurikiyeho mu migambi nka Iprona akaza CNL ndetse n'urunani Burundi bwa bose. Aba bose biyamiriza ibyavuye mu matora yabaye ku igenekerezo rya gatanu ruheshi, nubwo ndetse bamwe bituye sentare ariko sentare yavuze ko iyubahirizwa ry'ibwirizwa shingiro rigaragaza ko umugambwe Umwe Rudende wa CNDD FDD wowo wari wo watsinze amatora kandi ngo ibyo ni ntabanduka ntacyo bashobora guhindura. Ni mu gihe Honorable Agathon yahoze aramutswe umugambwe CNL yari yiyamirije ibyavuye muri aya matora, aho ndetse yavuga ko aya matora ngo ari ikinamico iriko irakogwa n'umugambwe uri ku butegetsi wa CNDD FDD. Iyo uravye rero ubu ngubu umugambwe uri ku butegetsi ubona ko ari wiganziye mu bibanza byose, ndetse amakuru aturuka mu kinyegero anavuga ko nababura amatari b'intara shasha zitanu batowe ejo bundi bashizwe mu bibanza bose begukira umugambwe uri ku butegetsi wa CNDD FDD. Biboneka ko rero abatavuga rumwe n'ubutegetsi kubona imyanya mu byicaro bya politiki biragoye cyane, bigatuma rero abanyagihugu bahagarika umutima ko umugambwe Umwe Rudende ari wo uzobandanya mu kurongora Uburundi, ndetse bikanatera impungenge ku banyagihugu ndetse no ku batavuga rumwe n'ubutegetsi. Honorable Agathon rero yahoze aramutswa umugambwe CNL nyuma yuko yiyamirije ibyavuye mu matora yabandanije ahigwa cyane n'umugambwe uri ku butegetsi, aho ndetse byanavuga ko ngo bashaka kumugandagura bivanye n'uko atiyumvisha neza ibyavuye mu matora ndetse atari no kubyemera, aho ndetse ngo yanashatse kwiyamamaza ariko ngo bikanka bivanye n'ingingo yari yafatiwe n'umushikiranganji ujejwe intwaro hagati n'umutekano ndetse n'iterambere mu gihugu ariwe Martin Niteretse. Ingingo yari yamushiriye ko zagaragazaga ko atashobora kongera kwitoza bivanye n'uko ngo yari yarirukanwe mu mugambwe. Honorable Agathon rero yaramye aravugwa, murabizi neza ko yambuwe umugambwe wiwe, aho rero bivuga ko yoba yarawambuwe n'umukuru w'igihugu ndetse nawe ngo yoba yarabishizemo ukuboko, ari nabyo bimushabuza cyane. Akanavuga ko ndetse no mu matora yari yabaye mu mwaka wa 2020 ngo y'umukuru w'igihugu yari yatsinze amatora ariko ngo habamo kwibwa amajwi acahabwa Neva cyangwa se Evariste Ndayishimiye yari mu mugambwe uri ku butegetsi wa CNDD FDD. Amakuru rero yihuta cyane adushikiye nuko Honorable Agathon kuri ubu ngubu amagara ye atifashe neza. Biravuga ko yoba yajanywe kwa muganga, umutamukanyi we kwigumya byanse ariko aratabaza amakungu ngo akurikirane ikibazo cy'umufasha wiwe kubera ko atameze neza. Amakuru ari guturuka mu begereye umuryango wa Agathon biri kuvuga ko ngo yoba yaraye akubiswe arakubagurwa, ariko ngo yoba yaraye akubiswe
na zimwe mu ndongozi z'umugambwe uri ku butegetsi wa CNDD-FDD, aho ndetse barimo baratonda agatoke bari urwaruka rw'umugambwe uri ku butegetsi wa CNDD-FDD ruzwi nk'imbonerakure, ngo ko ari rwo rwaraye rumutegereye ngo rukamuhondagura. Kuri ubu rero ntameze neza, ngo ariko aratabaza amakungu kugira ngo barabire hamwe babe bamufasha cyangwa se bakurikirane ikibazo ciwe c'amagara yiwe. Biri kuvuga ko rero yoba yajanywe mu bitaro ngahe Bujumbura, ariko umutamukanyi wiwe ntaco arasubira gutangaza. Gusa aho yavuganaga n'imbonesha kure ndetse n'ibimenyesha amakuru bitandukanye, yavuga ko umugabo wiwe ameze nabi cyane, ndetse ngo binashobotse bayamujana kumuvurira hanze. Turaza kubandanya rero dukora amatohoza tuze kumenya ese vyazize iki, ese koko nizo mbonerakure zabikoze nk'uko biri kuvuga ko byaba byarakozwe n'imbonerakure ariko ngo zahawe ziri kumwe n'abasirikare ndetse n'igipolisi, ariko ngo iryo tegeko rikaba ryatanzwe na Neva yo gushaka kumugandagura. Byose turaza kubikurikirana ku buryo bw'idonido mu makuru yacu ataha, turaza kubibashikiriza. Naho muri Malawi hoho mu nkambi ya Zareka kuri ubu ngubu rero biri kuvuga ko yatanguje igikorwa cyo guharura amazu y'abakene ndetse impunzi zifise amakenga. Kuwa gatatu mukakaro uyu mwaka igikorwa cyo guharura amazu mabi caratanguye kuri uyu wa kabiri ikambi y'impunzi ya Zareka iri mu gihugu ca Malawi. Ico gikorwa kandi ngo kiriko kirarangurwa gishigikiwe na HCR hamwe ndetse na leta ya Malawi, kikaba gifise intumbero yo gusanura uburaro bw'ababashaje bahe ndetse n'uburaro abatabufise bama baba muri iyo kambi y'impunzi. Uwo mugambi urashimwa kandi ariko wakiranwa n'amakenga n'izi mpunzi nyinshi ziri muri iyi kambi. Impunzi ya Zareka, impunzi zo mu nkambi ya Zareka zimaze imyaka myinshi zisaba ko amazu yabo ashaje yosanurwa, zikavuga ko zanezerewe kubona amakenga yazo atanguye guhabwa agaciro. Yamara hari abiyamiriza ico gikorwa bemeza ko kitagiramwo umuco. Barababazwa nuko batashizwe mu ntunganyo n'integuro izo kwisungwa mu gushira mu migwi izo nyubakwa. Ubwabo abazibamwo ngo nibo ba mbere bategerezwa kumenya uko amazu yabo ameze vy'ukuri. Inzu imaze imyaka 2 irashobora kuba imeze nabi, ariko iyimaze imyaka 5 ikaba imeze neza. Byose ngo bivana n'ibikoresho yubatswemo n'abantu bayibamwo, niko byashikirijwe n'umwe mu mpunzi yavuganye n'imbonesha kure yacu ari nayo yanyu. Impunzi ziradonda kandi urutoke cyane cyane ko abakora ngo rusasuma bisunga ko ari umwaka inzu yubakwa, ko ico ngo bakabona ko kidakwiye kugira ngo werekane ko inzu abantu bashobora kuyibamo canke bidakwiye. Intumbero nyinshi ziriko ziragaragazwa, kiretse kwegeranya ibitigiri bishasha kubijanye n'uburaro. Iryo harurwa ry'amazu rifise intumbero yo kuraba amazu atabantu bayabamo canke zigaruriwe n'abatabanje kubisabira uruhusha. Indongozi zipfuza kandi guha ayo mazu kubatagira aho bakika umusaya bo muri iyo kambi. Kubw'indongozi za HCR ndetse n'iza leta ya Malawi bashaka gutorera umuti uboneka impunzi zakozwe ko no kubura aho zikika umusaya izareka. Hari n'umugambi wo kubaka inyubakwa nshasha uriko urategurwa ngo kubera ubwishi bw'impunzi mw'iyi kambi, umugambi wo kubaka ibisagara bishasha. Uwo mugambi kandi ugamije ngo iyubakwa ry'ibisagara bishasha aho izo mpunzi ndetse n'abasangwa bazobana. Izo ndongozi zizeye kandi ko
ngo zigiye gushiramwo inguvu mu kurangura umugambi wo gushira hamwe n'abandi impunzi ndetse n'abasaba ubuhungiro mu gushira imbere umubano mwiza n'abanyagihugu baho. Ikambi yarengewe. Ikambi ya Zareka iri muri district ya Dowa, ikaba kandi irimwo ubu abantu barenga 50,000 ibitigiri byigwije kabiri kubongo yategerezwa kwakira. Muri iyo kambi kandi abarenga 11,000 n'abanyagihugu b'u Burundi. Uburongozi bw'ikambi bwanamenyesheje kandi ko umugambi wo kwimura izo mpunzi uriko ugirwa mu ntumbero yo kugabanya ibitigiri muri iyo kambi yarengewe. Nubwo hari icizere kuri uwo mugambi, iyo rusasuma muri iyo kambi nyene, impunzi nyinshi zirafise amakenga kwishirwa mu ngiro ry'iyo migambi, zikagira amakenga ko utwo twigoro tazohera ahubwo tuzoherera mu majambo nkuko babandanya babitomora. Reka rero mbashimire mwese mwari kumwe natwe mu makuru twego tubashikiriza ayaka kanya, tubaye tuyasozereye ngaha. Turaza gusubira mu makuru araza kuba agezwe ko mwijoro. Mugira ibihe byiza.